Дала зерат къобалдолда. Царна цӀарах йистхила пурба лур ду вай Закан-Юьртара Мухьаммада. Мухьаммад. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массарна а дика хийла, Дала зерат къобалдойла. Шуна хьалха ала а, дийца а хӀума а дацара, шуна хезначул тӀаьхьа бен тхуна хӀума а ца хезна. ТӀаккха тхайн баккхийчара аьлла, дукха деха а ага дац ас, цхьа ши-кхо дош ага ду ас, тхан баккхийчара оха эшал хьокъехь олуш хилларг. Хьажий ша махках вала зама гергеача, шен хӀусамнана седа чу а кхайкхина, ша хьайга хӀинца дийца хезаш дерг ара а ялий, орцо а даккхий, нахе кхайкха ма делахь, нахе ма дийцалахь. Махках ца ваьлча, со волу ша махках вала бохуш шега Дала аьлла, ша махках ваккхар гучудаьккхира цо шен хӀусамехь. Кхаъ а ца яра елхаш, ара иккхина мохь орца элира седас. Муха элира? Ва несархой тӀешал, атахой Ӏамар, маьлчахой маӀа, тхоьга да гӀертарг, тхоьга кхача гӀертарг, тхоьга беана бала ца гош техьа шуна? Шу тхуна орца хӀунда ца долу те аьлла, тӀешал тӀера охьайолаелла. Орца делира цо. ТӀаккха шайга беана болу бала, шайга еана сингаттам, тӀешаллиг йохуш ца хиллехь, кхочуш ца хиллехь, цо тӀешаллиг орцо а дехар дацара. Иштта дика стаг хилла-кх и тӀешал. Хьажис кхиъна, шен динчу диканна дика а делла. Хьажис кхиавелла мурд хилла-кх иза. Дала яра бахьана долуш вовшахкхетча вайн массеран Дала зерат къобалдойла. Яра меттиг хазйина тайинчунна, цу шен устазас бина лерам бу-кх цо бинарг, цунна а Дела, элча, устаз реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла.